Sero. Oi ma. Sero a mamma ja, vuoi fare la spesa? No, ja mamma, Non mi fido, ja, Siro a mamma No, ja, sta ma anche a Gesembì. Siro, non mi fido, fa con la mamma. Siro, tu scassa, messa sul ramo, Siro. Ma oi ma bu. Eh. Allora, figlia a te, fai. Sì, Siro, sì. Sì, ja, sì, ja, sì. Non li trena. Siro, capito quando va? Siro, Siro, ja. Siro, chi sto qui? Con tappo blu, Siro. Eh. Sto qua. Non devo bruciare, ma non dare, eh. Eh. Signor, spiezze fa. Eh. Tu fai la però. Un morbido, più morbido. Hai capito qua? Sì. E siamo qui là. Eh. Non manchi tu battere. Hai capito quando c'è tu battere? Se no, No. se no chi lì. Se no chi sempre c'è tu battere, lei qui. Ah, che si Ci sono dici, che le cazzo pigli per la mamma, Carolina, che non sa, lui. Capito? Signor, 100 grammi di sottocuotto. Sì, che le offerte, tu so, dici, ma sono la sua figlia Carolina, che non sa, fai la Paolina, va. Venendo, venendo, passato tutto da mio amico, lo sai? Ehi. Che capace. Eh. Pigliano poco io produsino. Mi mi dice che tu fa male papà, tu dopo senza niente, hai capito? Produsino. Un produsino. Vabbè. Dopo che faccio? Eh. E basta, lo trovi. Ah no, guarda la scappa, poi sta di 50 centesimi. Spacca un po'. Sì, titina, sa? Eh. Una mazza e scopa. Ma. Una mazza e scopa, sì, sì. Perché quella là la mette là va fatta, hai capito? Perché? Niente, io butto sotto la casa. Ah. Se no... Casa 50 euro, se no. Eh. Ma raccomando, non aperta. No, no. Non perdere soldi, non te si perde soldi. Vedi là, sai? Aspetta. Metto un foglio no. Io no. Non scudare niente, se no, eh? No, no. Già, ma vai, eh? Vai, eh? Ciao, ciao. Ciro, che è? Ciro, che è? No, ma è... Ciro, è mezzo soldi, Ciro! No, come mai? Perde i soldi. Allora che è, Ciro? No, poi ma niente. Ciro, niente, allora che è? No, poi ma tu se non metti i soldi in tasca. Eh? E non metti pure te. Eh? Metti i soldi. Su tanti, mi ha chiamato la compagna mia. Eh? No, allora casa a me, forse puoi rispondere. Ha già messo i soldi! Guarda, sfezzi di merda! A me sfazzi! Dare la casa che ti schiatta la capo! A perdere 50 euro! 100.000 lire!